Бур ӵукнаен! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Красногорск ёросысь Качкашур огазеяськонысь комбайнёр Александр Князев удысаз устоеныз лыдъямын. Кема аръёс ӵоже гурт возёсын ӟечлыко ужамез понна Россия азьмуртэн со «За заслуги перед Отечеством» медален пусъемын. Ӟечкыланъёсын телеграмма Александр Князевлы ыстӥз элькунмылэн тӧроез Александр Соловьёв но. Гурт удыслы чаклам коньдон кулэстэмын уз луы. Вань субсидиос мар ке басьтэм понна тыриськонъёслэн процентъёссы 100 процентэз ик возёсъёсы вуоз. Туннэ куд-огез гурт предприятиос басьтӥзы ни. Нош тулыс бусы ужъёслы дасяськон вакытэ со бадӟым юрттэт луэ. Выделить каремын, шуом, дотациос йыллы, ещё погектарной поддержка, и ещё чаклаське на, что ещё и процентной ставкаос сётэмын луозы, и ещё апреле толэзе висъямын луоз уксё, чтобы тырыны кредиторской задолженностез, кудӥз вал миым, со техника басьтэмлы и фермаосты ремонтировать каремлы. Та нуналъёсы ёросъёсын техосмотръёс ортчо. Туннэ ог 85 процентэз тракторъёс но мукет гурт техника бусыосы потыны дась. Тырмыт дасямын ӟечлыко кидыс но. Удобрениос ласянь гинэ югдур секытгес, удалтытӥсь сылалъёс дуно луэмен, ваньмыз ик гурт возёсъёс сое тырмыт басьтыны уг быгато. Та ужпум эскериськиз Кун Кенешысь агропром огетъя комиссилэн кенешоназ. Бусы ужъёслы чаклам кун юрттэт висъяське но, солэн быдӟалаез дунъёслэн будэмзы сьӧры уиськыны уг вутты. Соин ик гуртоос али нырысь ик асьсэлэн кисыоссылы оскиськоно луо. Сӥзьыл сюлмаськытэ возёсъёс бусыоссэс удалтытӥсь сылалъёстэк кизьыны быгатозы. Соос 30-ысен 50 процентозь дуноямын. В ноябре, октябре со рублей 12 вал, озьы, аммиачный селитраез, мон имею в виду, а со ужен 15 манетъёс вал, а али сложность туннэ нуналлы 21 манет, 22 даже. А аммиачный селитра туннэ нуналлы 16, 15 манет луэ. Ещё выше вал дунъёс, соин ик всё равно секытгес. Казаньын та нуналъёсы жилищно-коммунальной удысысь ужпумъёсты эскеризы. Отын Приволжск федерал улослэн форумез ортчиз. Сое Россия Федерациысь лэсьтӥськонъя но жилищно-коммунальной удысъя министерство радъяз. Казане вуылӥз шаерысьтымы но делегация. Форумын ялэмын вал: жилищно кодексэ ӝоген шӧдскымон воштон-ватсанъёс пыӵалозы. Адямиос, кудъёсыз жилищно-коммунальной услугаос понна дыраз уг тыро, соос ласянь ӝутӥськоз пени. Али со лыдъяське 1/300 ставки рефинансирования, ӝутӥськоз кык поллы. Кыл кутон чурытаны быгатоз управляющий компаниос понна но. Кылсярысь, юрттӥськетъёслы мултэс трос уксё басьтэмзы понна. Коньдонэз берыктэм сяна, соос адямиослы пени но тыроно луозы. Шаерын улӥсь 57 ветеранъёс ар ӵоже выль квартираос басьтозы. Та ужлы муниципал кылдытэтъёсы 69 миллион манет пала келямын ни. Ветеранъёс коньдонэз кутыны быгатозы выль квартира басьтыны яке выль улонни лэсьтыны, ивортэ элькунъя валтӥсь федерал инспекторлэн пресс-службаез. Вераны кулэ на, мынӥсь ар куспын бадӟым ожысь 94 ветеранъёслы но ӧлексоослы улонниоссэс выльдыны юрттэмын. Но кулэяськисьёс тросгес, 3 сюрслэсь ятыр. Соос пӧлын война аръёсы фронт мышкын тыршемъёс но Быдӟым ожын бырем геройёслэн семьяоссы. Удмуртиысь тямыс волонтёръёс Москваын но Севастополин Вормонлы сӥзем парадъёсы пыриськозы. Отчы быдэс шаерысьтымы 200 мылкыд карисьёсты быръизы. Парадъёсы пыриськон понна егитъёс нимысьтыз анкетаос юанъёслы валэктонъёс сётӥзы. Соос пӧртэм удысъёсын вормонъёсын но волонтёр луыса ужаны быгатонлыкъёсынызы герӟаськемын вал. Тямыс улосчиосмы пӧлысь ньылез Москваысь парадын ужалозы, ньылез Севастополин тыршозы. 5-тӥ куартолэзьысен волонтёръёсты дышетскон кутскоз. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания удмурт кылын гожъяськыны быгатэмез эскерыны луонлык сётэ. 18-тӥ оштолэзе диктант меӵак эфирын чузъяськоз. Мийым бадӟым удмурт диктантэ 800 пала адями пыриськиз, пиналэз но, арлыдоез но. Съёмочной группамы пумиськылӥз огеныз диктант гожтӥсен, Юкаменскын улӥсь 77 аресъем Надежда Ипатоваен. Надежда Ипатова удмурт кылэз школаын гинэ дышетӥз, малпаз ассэ эскерыны, солы тунсыко вал, кӧня балл люкалоз, но, жаляса верано, йылпумъянъёсты шедьтыны ӧз быгаты. Ну, мон ас поннам Ошибкаосы уг шедьтӥськы, мынам ӟеч гожтэмын кадь потэ, но 100 балловез уг сётэ. Надежда Петровна одӥг тунсыко ужрадлэсь но палэнэ уг кыльы. Котьку дарт мылкыдын котькытчы вутскыны тырше. Туэ но Бадӟым удмурт диктантэ пырисько, шуэ. Капчигес луозы даже, веразы вал. Ну, прямая речь отын-татын но вал. Сояз но луоз шуса прямая речь, но мон прямая речез вроде как тодӥсько на, ӧй на вунэты. Ну, капчигес луоз шуизы. Ну, гожтыны малпасько. Огнам гожто, кин гожтоз? Дорам ӧвӧл сыӵе эшъёсы, чтобы удмуртэз мед валалоз. Вань йылпумъянъёс интыямын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз. Надежда Петровналэн но ужезлы дунъетсэ ми шедьтӥм. 88 балл, ӧжыт ӧвӧл. Туэ ужрадэ пыриськыны малпаз Юкаменскысь школа но. Удмурт кылэз дышетэм пиналъёс отын трос ӧвӧл. Диктант гожтон соос понна шонер гожъяськыны быгатэмзэс тодазы вайыны умой луонлык. Диктантэ пыриськоно, малпаськом пыриськыны, кӧня ке адямиез гожтыны, мон малпасько, курыны быгатом. Гуртысь уж луыны, сётыны луоз, мынозы гуртазы и гожтозы. Анайзы ке вань, атайзы ке вань, соосын, песянайёсы, песятайёсы ке вань, соосын гожтозы. Бадӟым удмурт диктант акцие котькуд мылкыд карись пыриськыны быгатэ. Со понна «Мынам Удмуртие» радио гинэ кулэ. Диктантэз кылыны луонлык вань интернет пыр но. Тужгес трос балл люкам адямиос одно ик пусъемын луозы нимысьтыз сертификатъёсын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэсь, озьы ик кузьымъёс луозы «Удмуртия» издательстволэсь книгаос. Но та ужрадын, мон шуысал, валтӥсез кузьым со ӧвӧл. Татын нырысь ик луонлык сётӥське котькуд адямилы ассэ эскерыны, кызьы со быгатэ гожъяськыны удмурт кылын, ӧз на вунэты со правилоосты. Диктант ортчоз 18-тӥ оштолэзе, кутсконэз 15 часын. Ужъёсты ыстоно «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание. Адресэз: Ижкар, Песочный урам, 9-тӥ номеро юрт. Озьы ик келяны луоно ivorudm@gmail.com электрон адресъя. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы 8-тӥ куартолэзе «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Светлана Пикулева, Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыӵе книгаосты лыдӟо вал анай-атайёсмы, песянайёсмы но песятайёсмы? Та юанлы валэктон Шаркан ёросысь Порос школаын ужасьёс шедьтыны тыршизы. Дышетскисьёс понна «Книга нашего детства» нимо адӟытон радъязы. Со Сильвогуртысь клубын ужа. Пиналъёслы туж интересно, оказывается, со аръёссэ учко, кинлы кин подарить каремын, отын тоже гожъямын, отын сӥзьылыса да ма, сӥзьыса да мар да гожъямын но. Сыӵе книгаен дышетскиды, сыӵе книгаен марым кариды, ми учебникъёс но вужъёссэ поттӥм ук ай. Отын самой 1951-тӥ арын учебникъёсмы кылемынӥсь на ай. Учебникъёсын ӵош ӝажы вылын удмурт но ӟуч кылын пиналъёслы веросъёс, кылбуръёс, выжыкылъёс. Вань книгаосты гуртын улӥсьёс вайизы. Адӟытонлэн валтӥсь малпанэз — пиналъёслы азьло улэм-вылэм сярысь мадьыны, со вакытысь геройёсын тодматыны, книгалэсь дунзэ валаны дышетыны. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, оском, соос шум гинэ поттозы шуыса. Пумиськом ӝытазе котьку сямен 20 час но 30 минутэ.